Vita, mi ma jälle tegin. On küll, jah. Ja ma tervitan oma neid sõpru kõiki ja lähedasi, kes kasutavad Facebooki. Ja...
Aga hea, nüüd ma saan paagi teie bensuost see tikke, saan ennast korralikult põlema panna.
ma ei näe enam. Oota, ma keeran ennast. Kuule, joo, ma värvisin vahepeal, et liikus siis paremini. Ma räägin, et on Dani värvi selline. Paistan silmar. Ah, nägid juba, jah? Oma ja tööl või? Lähed sööma, jah? Päev otsa pole süüa saanud. Kõik, tavai. Tšau.
kus sa oled? Kule, ma olen siin selle, et kohe ma ütlen. Kurat, tänava sildi nina või tuleb. Ma olen soolala, Rotermanni soolalao kõrval. Aga sa oled seal juba või? Jah. Ma olen siin... Ma olen vaikselt sõitsimus. Lasin kuskilt söögi kohta leida, aga kuskilt ma ei leia ühtegi kohta, kus hamburgeri osta. No jah. Iga muidu kui vaja on, peal on meil kõik kohad täitma. See seal tiigi juures, see pandi ka kinni, just pandi luugid ette. No ma olen siin Kadriorus, kus see valge luige kohvik on. No, mis seal on? Ma olen siin praegu. Kuidas sa sinna juba jõudsid? Sõitsin, no. Sa pidid ju tulema ju sinna kuradi tiigi. No ma keeran. Lõige kohvik on ju Narva maantel. Või see jah? Lala Narva maantel. Keera otsringi, tule Rotermanni juurde. Rotermanni soola ladu, väga hea, lihtne on tulla. No ma sõidangi juba tagasi, ma keerasin otsa ringi. Jah. Praegu ei ole väga hulli liitlust, kui ma vaatan. Praegu üle palju on meil teegi, kui sõida. Järg vaatestest. Ära kari, ma kuulen väga hästi. Ääle järgi kuuled. Räägi vaiksemalt. Sorry. Mul on mikrofon. Räägi normaalse häälega. Ma räägin normaalse häälega, mul on mikrofon. Vaad nüüd on enam vähem. Mul on mikrofon suu juures vaata. No jah, sellepärast on hirmust kavasti tulekki. Aga võitma, et siin ei ole ühtegi kunagi söögi kohta. Ma küll imestan täiski, et ma tõnna seda, noh, et sii kartulid osta ja mingi natukene mingit kana seda kunagi tükiti siia. Kus saab? Ma ei tea. Palti jaamas on midagi. Ei ole vist see mida kõelki. Võibolla on, ma ei tea. Ei seal nagu ei ole. Seal oli ennem, aga see tehti ringi, seda enam ei ole. Seal oli muidu väga hea, jah, oli küll. Aga seda ei ole enam. Seal on üks teine koht, see on üle kallis seal. Ja seal üks asja ei anta ka. Seal igast muud sõdi on. Võiga nüüd ma seda on kodu pool. Mis sa räägid? Ma seda on kodu pool, ma arvan. Ma ei tea, kui ma sul läheb. Aga ma ei jõua ikka seda võidu ei sõita. Ma olen siin Rotermanni soola lao kõrval teaksid. Siin on see, mis põhjasti see on, ma ei tea, tuukse tänav on. Siin on need ilusad klaas majad on siin tise poole. Ja Rotermanni soola ladu on siin täpselt mul käega peavad katsid. Siin on väga ilus kortel, väga iluste korda teaksid. Ja siin on kõik vanad suured kuud on ilusti alles jäänud siin. Ja osa on uusi pandud, väga ilus. No, mis sa põristad seal? Kõrst see tuukri täna on nii sitreis. Kas sa oled tuukri juba või? Jah. Kas sa seda vana puukirikud näed? Ma olen siin... Veel ei näe. Ma olen siin Y. Veel ei näe. Y. Kus sa oled? Ma hakkan... Ma hakkan varsti siia... Ma näen kirikutorni praegu. Seda vana kirikutorni, jah? Jah, see roelise musta. No ma olen teiselt kui kirikud tahtuse maad. Siin ongi see soola ladu kohe. Siin on jalgata tee ka muidu. Siin tõukis on jalgata tee. Ma sa mõtled, et sa... Siin on väga hea. Sadama poole. Jaa, ma olen paremal poole. Teistmoodi ei saagi, kui sa sealt poolt oled, sa peadki paremal tulema. Asakul pool on ju ühesuunalgi, ma olen ju pool. Kui sealt poolt lähed, siis lähed Pirita poole, kui siin pole, siis on tagasi Tõrgulinna poole. Siin on ju kolm rida, üks, kaks, kolm rida, jah? Tule, ma näen siin. Ma näen siin, ma võin küll, näed, jah? Oota... Näed mind? Ma käega võin otse ees, otse ees. Aa, näen, jah.